Ba sira ne'ebé maka ohin mai partisipa ne'e, Planu Prezídiu, entaun iha esperansa boot katak atleta sira-nia prezensa ne'e bele iha abilidade ne'ebé di'ak oinsá atu kompete iha kompetisaun regionál. 끝으로 대회를 준비해 주신 관계자 여러분, 지도자와 심판진 여러분께도 감사드리고요. 태권도를 매개로 한국과 벤티모르의 우정과 협력이 더욱 공고히 다져지기를 기대합니다. Ne'e mak ita hakarak obrigadu, agradese barak ba ekipa tomak ne'ebé maka apoiu ona hodi bele prepara ba eventu. I depois fó eventu ne'e bele hanesan, depois i fó leva ita oportunidade ba ohin ne'e bele sai. Entaun, agradese tebes ba. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Agora ita akompaña fali, obrigada ba señora Santi Partia Liafuan. Agora ita sei entrega fali mikrofone ba señór komandante Daniel, hodi atu liafuan rua ba atleta sira hotu no desportu Timor laran. Desportu, taekwondo Timor laran. Di'ak, obrigadu ba MC. Ha'u-nia respeitu ba señora Embaixada Koreia, ho ninia estrutura tomak, ha'u-nia respeitu ba Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste nian, ho ninia estrutura tomak, ha'u-nia respeitu mós ba Prezidente Forsa Defeza Timor-Leste, Komandante Kornel Lijai, ba membru governu balu prezensa ne'ebé partisipa iha torneiu ba Koreia Embassy Cup, ne'ebé mak ohin halo abertura iha jináziu Dili, ba reprezenta husi klube taekwondo ne'ebé husi munisípiu tatu ba iha kapitál Dili, ba alin sira partisipante, inan-aman sira ne'ebé mak ohin ida-ne'e ita konsentra iha jináziu ida-ne'e, ho ha'u-nia bondia ba ita hotu. Di'ak, obrigadu, ha'u hanoin husi parte seguransa nian, hakarak hato'o enkoraja nafatin, hanesan ohin Embaixada Koreia hato'o tiha ona, katak desportu, liuliu ba Federasaun Taekwondo ne'ebé iha Timor-Leste, loke ba área seguransa nian, hakarak hato'o mós liuliu ba joven sira, tantu feto no mane, ne'ebé mak iha treinamentu ba iha taekwondo ninian, husu para nia hatudu nia dixiplina. I husi treinamentu ida-ne'e, para nia prepara nia an. I husi treinamentu taekwondo nian, prepara nia fíziku. Hanesan mós agora aprezenta, i husi kompetisaun ida-ne'e. Para ema hotu-hotu bele partisipa, bele akompaña. Nia hatudu katak nia hirak treinu kona-ba taekwondo nian. Treinamentu ida-ne'e nia hatudu imi-nia kapasidade, imi-nia talentu ne'ebé imi iha, espresa duni husi kompetisaun ida-ne'e. Imi dala ida tan husu ba imi tomak, tantu ba joven feto no mane. Nia hirak tenke hatudu imi-nia dixiplina ne'ebé di'ak. Bainhira kona kompetisaun ida-ne'e hotu, hotu ne'e labele lori sai ba liur, ba sai fali hodi fikansa ba malu. Ha'u hanoin husi kompetisaun ida-ne'e, selesaun, para bainhira torneiu ida-ne'e ba internasionál, tantu iha nasionál. Kuandu nia hatudu nia dixiplina ne'ebé di'ak, ha'u hanoin mak reprezenta nasaun Timor-Leste, sei ba nasaun seluk-seluk. La'ós ohin mak ita hahú, maibé nia hirak hahú la'o ida ona. Ohin daudaun, CPLP, CPLP mai iha Timor-Leste, husi taekwondo, lubuk ida ne'ebé hetan na'in-rua, na'in-tolu hetan medalla. Entaun, ida-ne'e hirak, basa liman mós ita-nia alin sira, ita-nia oan sira ne'ebé maka hetan kompetisaun CPLP, hetan primeiru lugár ou segundu lugár, kuandu ne'ebé hetan medalla. husi ita-nia kompetisaun ida-ne'e. Para imi tenke apoiu imi-nia talentu ne'ebé mak di'ak. Ha'u hanoin, imi sei jaga imi-nia alin sira ne'ebé sei mai tama treinamentu liuliu ba iha taekwondo nian. La'ós imi horma de'it. Maibé, ami Polísia Nasionál Timor-Leste mós. Agora daudaun embaixada husi Koreia loke. Ba atu defende hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste mós. Agora, ha'u halo treinamentu liuliu ba iha taekwondo nian. Mister Kim mak sai treinadór, ne'e iha pasai mamba. Mister Kim, tanba nia mak sai treinadór ba iha Forsa Unidade Espesiál iha bairru Pinté. Ya, baru jadi masyarakat dari datang, atau dari embaixada. Embaixada Koreia, ne'ebé mak ohin loron mai mós loke, liuliu kona-ba Koreia University Club, husu ba partisipante tomak, no ba treinadór tomak, para ita hotu bele kontrola malu, hatudu ita-nia dixiplina, katak ita na'in hira mós bele reprezenta taekwondo iha Timor-Leste. Ha'u hanoin mak husi ha'u, ba imi hotu nia atensaun. Obrigadu. Obrigada, señór komandante da Liufuan. Agora estamos na parte juramentu atleta sira-nian. Informasaun bola na Natasha, obrigada, juramentu atleta sira-nian. Di'ak, atu juramentu atleta, husu ba atleta hotu, Juramentu atleta. Juramentu atleta. Ami atleta taekwondo Timor-Leste. Ami atleta taekwondo Timor-Leste. Ida. Ida. Prontu atu kompete ho sportividade. Rua. Aplika regulamentu ne'ebé konta ona. Tolu. Respeitu árbitru treinadór. Haat. Prontu atu konsekúensia. Rotasaun. Bainhira mak kompete. Lima. Kade aas dixiplina. Kade aas dixiplina. Neen. Karik to'o konta. Karik to'o konta. Dura ne'ebé mak prontu atu sai. Prontu atu sai. Remata. Agora ita-boot ba reprezentante árbitru sira-nian, ita halo juramentu ba señora Nova Lima. Juramentu árbitru. Ami árbitru. Ida. Prontu atu lidera movimentu. Sei eskina ba ida. Rua. Prontu atu estabiliza. Desizaun tomak ne'ebé opostu. Tolu. Prontu atu respeitu malu entre júri ho árbitru. Haat. Fó eskola apoiu hosi livru hodi hasa'e prestasaun taekwondo Timor-Leste. Lima. Planeia dixiplina esportiva tuir taekwondo Timor-Leste. Obrigada ba agora ita-nia primeira etapa ba serimónia de oras nian. Entaun, ita bá ba Obrigada.